Tuzing caan dam le lawm in a thangṭhatnak biakinn thiang ah lam a kan hruai i caan duhnung a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Nan thlacamnak thawng, nan i pumpeknak thawng in Khrihfabu hi atu tiang Bawipa nih a kan umpi i lam a kan hruai. Hinak khin thla cam deuh rih kan hau, i pek deuh rih kan hau. Cuti kan kal ko a si ahcun hi nak let in Bawipa nih thlua a kan chuah lai i kan lam ah a kan kalpi lai i amah he hmunkhat ah kan umṭi lai ti zong chimchih ka van duh hna. Tuzing a tlangthiang ah ra khomi nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nizan Ningani zan in pumhnak ZBC Khrihfabu nih pumhnak nei ding in thawng kan rak thanh cang nain relrem lonak a um ruangah zarhteni zan in kan thawk i tuzan ah a dih te lai. Le cuka i cawnpiaktu ah Reverend Dr. Van Ram Uk Bawipa nih lam a hruai i kan sin na van i kan telpi khawh caah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih nun khuasaunak a thluachuahnak he lam in hruai zungzal ko seh. Kan i lawm tuk. Le tuzing hi mithar pakhat kan nei. Pu Ṭial Kham Leithak Ohio in zangfahnak tein nan umnak hmun tein rak kan dirpiak dingah kan in sawm. Kan i lawm tuk. Hi hnu na rat ṭhan tik zongah thazaang van kan pek rak kan pe lengmang tiah sawmchih kan duh. Le thawngthannak ah kan kal lai. Nan hmuh bantukin tuzing pangpar dawh tein a kan ṭampiaktu kha ca chungah an van ṭial bantukin an kan hlutmi a si. Nanmah cio zong kanmah cio zong camtuak caah siseh, lawmhnak caah siseh, nan hlut cio nak lai zong kha sawm kan in duh hna. Le a ra lai dingmi Mino khem hi May ni 29 in June ni khat ah a si te lai. Cu chungah khan atu hi register a tuah cangmi hi minung 70 leng an si cang i 100 leng kan kai te lai tiah ruahchannak an nei. Cucaah hlan ah khan Pi um lai lo tiah an rak chim nain minung pakhat ah fangkul a si lai i innchung pakhat i minung pathumnak cung tam an si sual ahcun 50 a si te lai. Cu pinah thawh ding a nei lomi nan si sual zong ahcun free tein kal khawh ṭhiam a si lai ti kha nan upa le nih thawng an in thanhmi hna si. Cun Hi mino camp chungah hin senior past, assistant pastor hruainak in cikcin thlacamnak kha a um lai i minung 75 kan herh. Cucaah cun zaangfahnak tein assistant pastor sinah nan min kha thlacam thlacamnak kha nithum zan in ai thok lai i zarhte chun 12 ah khan a dawng te lai caah min nan pek cio nak lai zangfah kan i nawl hna. Atu tiang he kum ah thlanga kan kal cang. Abu ministry board kip in nan i pekchanhnak thawngin Bawipa nih a kan umpi i lam a kan hruai cuahmah kan tlam a tling. Nan i pekchanhnak thawngin a si. Nan i pekchanhnak cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu nih hmai kan in zah hna. Cu lawng si lo, nizan ah khan high school diploma minung 30 nih an kan lakpiak caah thluachuah tam taktak hi zah thluachuah kan dong bal lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lawmhnak ah kan kut van beng ta hna usih. Bawipa nih hihi nan thok ka lawng a si. Hi hnu i nan kal tikah Bawipa bochan in le Bawipa sawmnak te le miphun dawtnak thinlung he nan kal nak lai zong kha forhchih kan in duh hna. Zeizong vialte hi Bawipa sunparnak caah timhtuah in kalmi a si caah Bawipa hmai zoh i nawl nan ngeihnak bantukin. Ruangah hin Bawipa nih thlua a kan chuahmi a si caah i pe chin lengmang ko u. ZBC Bawipa nih thlua chuah chin ko seh. Hallelujah. Amen. Sai pastor kun lo pa ko he. Kan kan hnu zar zar no la khan thong thong pa san tlai hin ready chang mo ka ti. A ka ready ri lo. Ka ngam ri lo ka ti. A zar no ara than i a ka au than i na ready chang mo ka ti than. A ka ti tha chon ak nei ti lo ya a chan a phak tik ahcun ka tuah ko lai ta ka ti. Aw si luat na luat kho lai lo a ka ti. E ka ti la tu hi ka zum na ka zum pa lo mi cu minung pathum hna lentak hna keimah ka thiah rua tiin tu hi ka ruah cang. La ka zum pa lo sihmanhsehlaw Pathian sunparnak si. Tuzing caan ah ka lawm khunnak cu vawlei pi cu chim hlah, vanram pi hmanh uk ko mi vanram uk timi nih thawngtha kan chim lai ca ka lawm tuk hringhran. Tuzing ah keimah chan ka van tlaih hi ka lawm tuk hringhran ti zong kha chim chih ka van duh. I caan aa thlengmi zapi hlah dih khan zapi hlah kha 276 siloin 275 si lai. A van dih khan chungtel ca thlacam a si lai. Cu hnu khan cun amah dawdawt tein a ra te lai ti kha chim ta hna kan duh. Bible ka rel ta lai. Hawikom nih cun zeitik paoh ah dawt zungzal a si. U le nau cu harnak i hrawm awkah hrin kan si. Bawipa nih kan Bible relmi than thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak khatmi kan Pathian, niza zarkhat chung kan tlonlennak, kan ṭhutdirnak zong ah nangmah nih na kan umpi, hnangam daihnak he lam na kan hruai ca kan i lawm tuk hringhran ko. Tuzing zong ah hi vialte minung na tlang thiang kan ra i Bawipa nangmah biak ding ah kan ra cang. Bawipa na thawngṭha kan theih lai ding siseh, na hlak thiang kan sak lai ding vialte zong hi nangmah kut chungah kan i chanh ko. Pakhat cio kan nunnak rian a ṭuan i tucun Bawipa thazaang a si khawh nakhnga ding caah nangmah nih kan umpi hram ko sawh tiah kan nunnak kan caan kan sining vialte na kut thiang chan in na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Keimah dir hau ti loin mah le caan caan ding tein kal khawh kan i zuam te hna lai. Hi bantuk caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pa Pathian a min thangṭhat si ko seh. A dir khomi kan zapi tein kan dir hna lai. Kum caan saupi thlarau mitcaw ka bei i damnak kawl in hi lei ah kan va kan va si tha tha le si bawi sang sang kan fung lai thinlung taksa damnak tling kan hmu kho lo. Jesuh lawng nih kan damnak thinlung thlarau a zawmi na thawn cang u. Na zumhnak in va dawt na si cang, tho cang law kan damter cang a ti. Thinghmui hna cu Jesuh min in an thiang i Jesuh min an theih cun khuachia zong an zam. Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna i mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi hna thawn cang u. zumhnak in fadawt damter na si cang. Tho cang law kan damter cang na ti. Dawtmi fanu fapa ngeihthiam na si cang. Dawtmi fanu fapa ngeihthiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih an damter cang. Na zawtnak cu Jesuh nih an damter cang. Vailam cungah dawtnak i Vailam cungah dawtnak in thisen a luang i a zumtu ca damnak si cabik a si. Jesuh dawtmi damdamnak thinlung thlarau a zawmi ka thaw cang u. Na zumhnak in fadawt damter si cang. Tho cang law kan damter cang. A kan khamtu a kan dawtnak. A kan khamtu a kan dawtnak. Khuaruahharnak ngaingai a si ko. Van in lei ah rung ṭum kha kannih kha a kan dawt caah si a si. Kannih kha a kan dawt caah si. lam a si. Thlichia lak zong hla ka sa lai, Jesuh a Bawipa Pathian ka thangṭhat. Khrih cu ka caah ṭha. Khrih cu ka caah ṭha. Ka herhmi ni ah nangmah si. Ka herhmi ni ah. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin lei cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah kan dawtu kan Pathian a hmasa bia na min thangṭhat ko seh. Bawipa kan i lawm tuk zarhkhat chung nangmah nih lam na kan hruai i na kan zangfah i tu zingcang zong dam te Bawipa nangmah thangṭhat kho ding in cangṭha na kan pek ca Bawipa kan i lawm tuk i na min thangṭhat ko. Bawipa tu zing cang zong ah Bawipa nangmah nih Bawipa na kan pekmi chaw le va zong Bawipa dam Bawipa tu zing cang he Bawipa nangmah kan i pek cang lai. Bawipa Siza chaw cu siza va pe ko u, Pathian chaw cu Pathian va pe ko u na kan ti bangin Bawipa nangmah sin i kan hmuhmi chaw le va hi atu hi nangmah sinah kan i pek cang lai. Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, a Bawipa building in siseh, building ca siseh, harsa ca siseh, a Bawipa Niulai ca zong siseh, a dangdang lawm lawmthaw zong siseh, miharsa zong ca zong siseh, a Bawipa nangmah sinah kan hmuhmi chaw vialte hi Bawipa Atu zing caan ah nangmah sinah kan na pek chan Bawipa nangmah nih kan cohlan piak ko. Bawipa chawlava hi Bawipa nangmah sinah kan hmuhmi chawlava hi Bawipa atu zingcaan kan na pek chan tikah hi Bawipa lunglawmnak pek hmuh leinak in pe leinak in hmu lei ah hmu leinak in pe lei ah Bawipa thluachuah um lio na kan ti bang i Bawipa tu zingcaan zongah Bawipa lawmnak a chungah ummi na fale nih kan co dih kho nakhnga Bawipa nangmah nih kan zangfah ko. Bawipa lawmnak taktak hi Bawipa penak ah Bawipa a umnak zong Bawipa nangmah nih na fale vialte kan cawh dih i cuticun nifatin nangmah sinah kan hmuhmi lawmman le chaw vialte hi Bawipa nangmah an pechan kho zungzaltu kan si khawh nakhnga Pathian nangmah nih kan zangfah ko. Bawipa kan chaw le kan chaw kan nunnak kan dihlak vialte Bawipa nangmah sinah kan i chan. Khamtu Jesuh Khrih min na sinah lunglawm te thla kan cam kan Pathian. Amen. Amah thawng nungmi nih amah kha kan tlau hmuh ṭhannak caan kha a tlung. Kan Pa kan kawl zungzal mi kha kan hngal lo, a duh lo rian kha kan ṭuan. Hung tuah u, hung tuah u, Amah min thangṭhatnak hmun ah sang le tlangmi hung tuah u, vancung khua ṭha kan phak lai. Tuutlang mi bangin kan hawi sining kan tlau, sualnak in urau kan dawn. Kir ṭhan awkah kan harnak kong mai tuah, a thangṭhatnak hla sa u. Hung tuah u, hung tuah u, Amah min thangṭhatnak hmun ah sang le tlangmi vialte hung tuah u, vancung khua ṭha kan phak lai. Kan tipil thawngin kan duh cio bikmi kha kannih sinah rung phan cang. Cu si ca thangṭhat duh a kan khamtu Bawi thluachuah ruahmi rung suk seh. Hung tuah u, hung tuah u, Amah min thangṭhatnak hmun ah sang le tlangmi vialte hung tuah u, vancung khua ṭha kan phak lai. Kannih kan sunparnak ni kha nai cang, khua zong a dei dengmang cang. Bawipa nih ral vialte a tei dih cang i vawlei cung a pen zungzal. Hung tuah u, hung tuah u, Amah min thangṭhatnak hmun ah sang le tlangmi vialte hung tuah u, vancung khua ṭha kan phak lai. Amah thawng nungmi nih amah kha kan tlau, hmuh ṭhannak caan kha tlung. Kan Pa kan kawl zungzal mi kha kan hngal lo, a duh lo rian kha kan ṭuan. Hung tuah u, hung tuah u, Amah min. Winter thar caah thlacamnak ka van nei ta lai. Hilary Yangthapar hmaichuah dingah kan sawm. Hmaichuah dingah kan sawm. Kan Baibal caah kan hmuh bantukin Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnuah lamkaltu vialte hna cu thawngṭha ruangah khuazarang kip ah an vak i an vahnak paohpaoh ah zumhnak a khatmi vialte cu innkhat tein a pum tawn i Khrihfabu cu nifatin te a karh tiah kan hmuh bantukin Ting zong ah hin Hillary Yangthapar zong kanmah ZBC phungning tein hika hmun ah thazaang thar lak ka duh ve ko ti caah lunglawm tein form kan pek caah kan i lawm ti kha chim ka duh i ZBC aiawh in na sinah kan i lawm ti ka chim ka duh. Culawng si loin kannih cu kan dihlak in Khrih pung kan si. Pumpak cu nge kan si bantukin hi ka ah kan chim peng bantukin Khrihfabu ah hin chungtel a tam bik. Chungtel papoh nih hin chungtel rian tuan ahcun kan lu simi Khrih lei ah a lam kir ṭhan si ko ti kha forhfialnak vun chim ṭhan ka duh thla ka cam lai. Bawipa ka Pathian Khrihfabu hi Thiang Thlarau nih umpi i cuticun hmunkhat hnu hmunkhat a kar i Bawipa na thawngṭha hi cu Khrihfabu hmang in phuan a si. Cuticun zumhnak ah pakhat, tipil ah pakhat, thlarau pakhat simi vialte cu hmunkhat tein nangmah sinah thazaang hmuhmi chungin na ram kaunak caah an rak dir tawn. Bawipa, atu zong ah hin Khrihfabu cu Judah mi kan si ah, Gentile mi kan si ah, sal kan si ah, milo kan si ah, kan dihlak in Khrih pumkhat chungah khan Thiang Thlarau nih thilpek kan pek i kan dihlak hi thlarau pakhat kha din awkah pek kan si bantukin tuzing ah hin na fanu Yang Thapar zong hi Khrihfabu hmang in nang na pekmi sinak vialte in na ram kaunak caah thangthat nun, lawmhnak nun, peknak nun, thlacam nun in hi Khrihfabu thangchonnak dingah nunnak caah Bawipa fong kan pek i lunglawm te kan cohlang. Nangmah na Bawipa cohlang ko te kan nawl. Hi na fanu zong hi kam na hin Bawipa um tikah hin a tong ding vialte le a sengkanak vialte ah umpi law, lamhruai law, fimchim law, cuticun Bawipa thlarau he thinlung he ruahnak he zumhnak he damter law, aa timmi vialte zong ah hin nangmah duhning tein khua khang lairel i nangmah lawmhter bu tein ka hlan khawh nakhnga zaangfah law lamhruai ko te ka nawl ko. An nunnak ah hin mithmai ṭha pe hram law, a te kho lomi sual panak vialte zong nangmah Thiang Thlarau min nih te khawh nakhnga zong ah lamhruai law, an nunnak ah hin mithmai ṭha pe ko te kan nawl. Na fa Jesuh min thla kan cam. Amen. Tia thar pakhat kan nei ca kan dihlak betnak kan dong ta hna usih. Caan. tam tuak caah thlacam hlan te ah a biapimi pakhat te ka hun nolh ṭhan ta lai. Thawngthanhnak zong ah hin a biapi taktak mi hi um ve i a biapi mi cu vui hnih i nolh hi a ṭha ngaingai. Cucaah kan fale ZBC mino camp cu hmaizarh cawn ni thum ni in an i thawk cang lai i a biapi taktak mi khi si. Kan fale nih tam deuh hrinṭhannak an hmu i Pathian biatak chungah an hun i peih hi camp chungah hin tampi kan hmuhmi a si. Kei le bang cu kum khat ah vui hnih lengmang hi mino he CE he camp tuah piak u sih. Phaisa a dih khawh chung di ko seh ti hi kei cu atu tiang ka dir peng ko. Ka saduhthah zong si. Zeicahtiah camp chungah kan fale nih thil ṭhalo an tonmi zong um lai, thil ṭha an tonmi zong tampi um ve i a kan thlengtu bak a si ti kha kei cu ka pemh caah a biapi tuk tiah ka ruah i cu camp ahcun thlacam a biapi tuk i nulepa nih thlacamnak in cat lo tein kan hal kha a biapi tuk caah ka hun nolh ṭhan mi si. Ni hnih te lawng a duh thlacamnak ding caah an thawknak ding caah mu cawn ni thum ni chun suimilam 12 in cikcin thlacam kha kan thawk lai i zarhteni chun 12 ah kan ngol lai cat lo tein. Cucaah minung 72 bak a hau. Pastor nih opening kan tuah lai. Cawn ni thum ni suimilam 12 in chun pakhat kha pastor nih opening kan tuah lai i pakhat paopaoh nih a dihnak a donghnak zarhteni 11 le 12 closing kha pastor ṭhiamṭhiam nih kan tuah rih lai. Mah kha cu nan i ham kho rih lai lo. Kanmah nih kan duh zongah duh lo zongah kan i ham lai. Keimah nih ka thiah te hna lai. Cucaah a tangmi vialte kha zaangfahnak tein pum dih bakin nan text message kha ving vung ving vung ving vung rak ti cang u law culo cun an i lak kan hna lai i nan i man caan te ah khan nan i thuat sual lai. Cucaah cat lo tein zaangfahnak tein minung 72 te lawng. Sihmanhsehlaw nu le va nuva kha suimilam cheu suimilam cheu in kan duh ko nan ti ahcun nuva cio khan i phawt ding si ahcun inn 72 te lawng si lai. Inn 400 dengmang ah mu, inn 400 dengmang ah. Cu vialte cu nan rat lo citcia si ahcun ka mitthli tla lai. Ka si selaw thlacamnak lei ah kan hung lut ta lai. Zaangfahnak tein May thla chungah a chuakmi vialte kan dirpiak ta u tiah Bawi Khrih min in kan i sawm hna. May thla chungah a chuakmi vialte Happy birthday kan i sak piak khawh rih lo hna caah kan ngaithiam hram u. Nan inn te ah khan va sa te ko mu. Nan tam ngai. Happy birthday chan ah kan kut beng ta usih. Cun May thla chungah aa ṭhi ummi vialte dir ṭhan rih usih. May thla chungah chungkhar a dirmi vialte kan i lawm. Kan kut beng rih usih. Happy anniversary. Kha sia cun Bible ca ka rel lai i thlacamnak ka hun thawk lai. Bawipa, sorry. Maw Bawipa, ka ral an tam tuk hringhran. A ka dotu an tam tuk hringhran. An ka thangchiat i Pathian nih a bawm lai lo an ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah nih phaw bantukin na ka huhphenh zungzal i teinak kha na ka pek i ka lung na ka ṭhawnter. Bawipa, Bawipa kha ka au i a tlang thiang cungin a ka leh. Bawipa nih a ka thlim i Bawipa nih a ka thlim i kaa hngilh. Bawipa nih a ka ven caah him tein kaa hlau ṭhan. A ka kultu ka ral thong tampi hi ka ṭih hna lo. Bawipa, ra ko sawh. Ka Pathian, ka khamh ko. Ka ral vialte cu na tei dih hna i miṭhalo vialte cu na hrawh dih hna. Khamhnak cu Bawipa sinin a rami a si. Bawipa nih a mi cu thluachuah pe ko hna seh. Thla kan cam lai. Hallelujah. Bawipa kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Sam caṭialtu nih ka it i Bawipa nih a ka thlim caah kaa hngilh. Bawipa nih a ka ven caah him tein kaa hlau ṭhan a ti i maw kan Pathian Bawipa kan chuah ni ri in ni khat hnu ni khat zarkhat hnu zarkhat thlakhat hnu thlakhat kum khat hnu kum khat na kan umpi i Kan chuah camtuak kan phanh ṭhan hi nangmah thawngin a si. Kan it i kan i hngilh khawh hi kanmah ruangah a si lo. Kan ṭhawnnak le kan fimnak le kan cawnnak le kan thazaang kan ngeihchia ruangah a si lo. Nangmah thawngin a si. Kan i hngilh i mithi bantukin kan um i Him tein kan i hlau ṭhan hi nangmah thawngin a si. Sam caṭialtu nih Bawipa nih a ka ven caah him tein kaa hlau ṭhan a ti i maw kan Pathian Bawipa. Tuzing ah hin May thla chungah a chuakmi vialte kum khat na chap chih hna i an nun ah kum 60 a tlingmi zong an um lai i kum 50 na tlintermi hna zong an um lai i kum 30 le kum 20 le ti bantukin Bawipa kum thar na phanhter hna i an nunnak cio ah kum thar na chap hna ni thar na chap hna i an chuah camtuak an phan ṭhan hi a sunglawi tuk kan i lawm tuk hringhran Bawipa kan Pathian. Tu zing caan ah hin na ke hram ah kan ra. A chuah camtuak a phan ṭhanmi vialte nih na thluachuahnak an rel i kum khat na chap chih hna i an birthday an chuah ṭhan hi nangmah thawngin a si timi hi an pem i a nungmi raithawinak bantukin na sinah aa pe i lawmhnak bia chimnak le thangṭhat nun le thlacam nun le peknak nun in a ṭhang chinchin i nangmah an hlam zungzalmi, nangmah he aa naih chinchinmi an si. Na thluachuah a rel zia a thiamtu an si i an nunnak chungah, an thinlung chungah Bawipa an hmurka in thluachuah bia lawng te a chuah i thluachuah relnak le nangmah thangṭhatnak lawng tein an hmurka le an nunnak ah hmunhma a lak i cuticun nangmah sunparnak langhtertu an si. Maw kan Pathian Bawipa, tu zing caan i a chuah camtuak a phanmi vialte, May thla chungah a chuakmi vialte nih an innchungkhar ah Bawipa kan Pathian Khrihfabu le community ah thluachuahnak phortu a ser hna law Bawipa a thlum almi hmurka, an nun a nemmi, thangṭhat awk tlakmi, zohchun awk tlakmi, na biatak phortu fanu fapa ser hram ko hna. Nangmah sunparnak langhtertu ah thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, an i ṭhitumnak camtuak a phan ṭhanmi kan unau tampi an um. May thla chungah ṭhiumi vialte tukum hi an i ṭhitumnak camtuak lunglawm tein an phan ṭhan caah kan i lawm. Bawipa kan Pathian, caan an rak hmanmi vialte chungah thluachuahnak tampi lam na rak hruai cio hna i an nunnak ah rel cawk lo thluachuahnak na pek hna i an nuammi chungkhar, thluachuakmi chungkhar an na ser hna i anmah chungkhar lawng si loin Khrihfabu chungah thluachuahnak phortu, community chungah thluachuahnak phortu na ser hna caah na min kan i thangṭhat. Bawipa, an i ṭhitumnak kum khat na chap bantukin a tangmi an nunnak vialte zongah hi bantukin an i ṭhitumnak ni hi an phan lengmang i na thluachuah a rel lengmang mi an si i chungkhar fanu fapa sinah le Khrihfabu le community sinah thluachuahnak phortu a ser hna law maw kan Pathian Bawipa, an nunnak in an hmurka in a luangmi vialte hi nunnak certi bantuk a si i Bawipa ṭhanghnak phortu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Pumpak cio an nunnak in nangmah sunparnak langter hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, tu zing caan ah na ke hram ah kan ra i May thla chungah a chuakmi le aa ṭhi-ummi vialte an cungah hin na thluachuahnak rel cawk loin Bawipa lam hruai hna law na thluachuah a rel zia a thiamtu an si. Zing fatin in na thluachuah a reltu nangmah sunparnak langhtertu a hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nan ṭhu kho cang kan i lawm. A dir khomi kan dihlak in dir ding kan sawm hna. Johan kuat hnihnak a ngan pakhat a hme pakhat in 11 a si lai. Kan hmuh cio si ahcun kan rel ṭi hna lai. Khrihfa upa nih ka dawtmi bawinu le a fale hna kha ca kan kuat hna. Keimah lawnglawng hi an dawtu hna ka si lo. Biatak kha a hngalmi vialte nih cun an in dawt hna. Zeicahtiah biatak cu kan chungah a hmun i kan sinah a um zungzal lai. Pa Pathian le a Fapa Jesuh Khrih nih velngeihnak le zaangfahnak le daihnak cu an kan pek lai i biatak le dawtnak in kan ta an si zungzal lai. Kan Pa nih a kan fial bantukin na fale cheukhat cu biatak in an nung ti kha ka theih tikah ka lung aa lawm tuk hringhran. Cucaah cun ka dawtmi bawinu pakhat le pakhat i daw hna u sih. Hihi nawlbia thar kan kuatmi a si lo, a hramthawk tein kan rak ngeih cangmi nawlbia kha a si ko. Atu i ka chimmi dawtnak a sullam cu Pathian nawl zul in kan nun awk a si ti hi a si ko. Cu nawlbia cu a hramthawk tein nan dihlak in nan rak theihmi kha i daw niakmak tein kan um dih awk a si ti hi a si. Hlengtu tampi Jesuh Khrih cu minung in a ra lo pei a titu hna kha vawleicung ah an i chawk. Cu bantuk mi cu mihlengtu kha an si i Khrih ral kha an si. Cucaah nan ṭuan lengmang hnawhchanmi kha nan sungh sual nakhnga lo le nan laksawng kha tling tein nan hmuh nakhnga ralring tein um ko u. Khrih cawnpiaknak chungah um peng loin karhlei a lammi nih cun Pathian kha an ngei lo. Cawnpiaknak chungah khan a um pengmi nih cun Pa he Fapa he an ngei hna. Ahohmanh nan sin i an rat tikah hi cawnpiaknak hi an rat i ratpi lo ahcun tlun in rak onh hna hlah u. Na cungah daihnak um ko seh ti zongah rak ti hna hlah u. Zeicahtiah cu bantukin a cungah daihnak um seh ti a duhpiaktu kha a thil ṭhalo tuahmi ah khan aa tel vemi ah aa cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hna lai. Pathian kannih vialte kan Pa, kan na lawm na min kan in thangṭhat. Nihin hi nangmah nih na kan serpiakmi ni sunglawi si. Nangmah thawhṭhan ni ni sunglawi tiah kan sunsak i nangmah sinah thazaang kan lak ni le Khrihfabu chungtel vialte hmunkhat ah kan hawikomhnak le na bia na hla in nangmah kan in thangṭhat ni a si. Hi ni ah hin dawnkhantu um lo tein kannih na fale hi vialte hi lam na kan hruai i na biakinn thianghlim chungah nangmah thangṭhat ṭi kho dingin caan sunglawi kan hmuh i atu bantukin nangmah kan in thangṭhat ṭi i hawikomhnak kan ngeih hi a sunglawi tuk. Nangmah vel le dawtnak lawnglawng si. a zungzal na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian, nihin chun kan nih sinah a ra kho lomi, a dam lomi, a zawfakmi vialte hna caah thla kan cam. Cheukhat cu Bawipa dam deuh ngai in an um, cheukhat kuahpuk in sizung ah um rihmi hna zong an um i cun Bawipa kan Pathian inn ah a kuahmi hna zong an um rih. Bawipa kan Pathian nangmah cu damtertu Bawipa na sinak kha an cungah na langhter i cuticun Bawipa kan Pathian sila in aa cawng hrammi hna an si zongah Bawipa kan Pathian anmah le sining cio in damnak a kawlmi hna an dihlak sinah nangmah thil ti khawh lenhngannak kha langhter law an dihlak in an dam i an pum a dam lawng si loin an thinlung an thlarau zongah damnak an hmuh i lunglawm tein kanmah he nangmah thangṭhat ṭi kho dingin caan ṭha an hmuh khawh nak lai an dihlak cah thla kan campiak hna. An zawtfahnak nih an thinlung nuam loin a tuahnak hna le an lungre a theihternak hna le Bawipa an thil a rit a rihternak hna vialte zong nangmah nih na hngalh dih. Lungdaihnak, lunglawmhnak, hnangamnak nang nih zaangfah hna law in tuar khawh ṭhawnnak zaangfah hna i damnak lawmhnak taktak an hmuh khawhnak dingah hika hmun in thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin mi tampi cu Satan hlenthawinak ruangah biakinn lam a fuh kho lo i mah pumsa duhnak ah a ṭhu a diarmi zong an um ko lai. Hi vialte hna ca zongah thla kan cam. Hlaphuahtu nih amah ka philh i lam tlau hmanh ning law ka tlaunak hmun kip ah ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka tli ko tiah a rak ti bantuk khan kan tlaunak ah a kan kawl i a kan au i a kan hmu i a kan pua a kan cawi ṭhan i nangmah ṭang ṭhiamṭhiam ah a kan phanhpi i na khamhnak na vel chung a kan hruaitu Bawipa nangmah nih lungsau thinfual tein nem tein au hna law na biakinn thianghlim an fuh i nangmah ka hram ah an kir i nangmah dawtnak chungah a ṭhu dirmi an si khawhnak lai zong an caah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian Khrihfabu chungah hin nangmah nih Khrihfabu cu pumkhat ṭeng nge si tiah na kan ti bantukin Bawipa OB kan um, EC upa an um. Bawipa kan Pathian board le ministry phunphun in na ram kauhnak ding caah rian kan ṭuan. Kanmah mihring sinak na kan rinh ahcun mualpho cia kan si. Kan dihlak hi rak kan hmang law nangmah nih na kan thim chiti na kan toih bantukin na thlarau thianghlim in kan thomh law hi na rian thiang kan ṭuannak ah minung caah si loin Bawipa caah rian kan ṭuan ti thinlung put he lungthin dih umnak in ṭuanvo na kan pekmi vialte nih rian kan ṭuan i cu chungah nangmah nai hrawl i thlua na kan chuahnak thawngin kan Khrihfabu pi hi dawtnak in a ṭhan i i pumpeknak ah kan ṭhan i pakhat le pakhat i theihthiamnak ah kan ṭhan i pakhat le pakhat Bawipa rian ṭuanṭi khawhnak le na ram kauhnak ding ca le thlarau tlau kawlnak rian kan ṭuannak zongah lungthin hmunkhat tein kar kan hlan i na sunparnak a langhtertu Khrihfabu kan si khawhnak dingah kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Kan fanu kan fapa mino vialte ca zongah thla kan cam. Kan ruahchanmi kan hmailei kan ruahchannak an si. Hi ram ah hin pial a fawi tuk i Bawipa kan Pathian cu chung cun nu le pa nih zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Na sin te thla kan cam. A hmaanmi lam te a kan hruaitu Bawipa nangmah nih lam hruai hna law nangmah an in duh bik i nangmah an in dawt bik i an no lio le an par en lio te le an aw ṭhat lio te an muisam ṭhat lio le an fimnak an thiam an hngalhnak a san lio te ah hin nangmah ca ai pumpe i na miphun caah a dir i cuticun anmah le pahrang hmang in na sunparnak langhtertu fanu fapa an si khawhnak lai zong kan fanu kan fapa vialte hna caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian New Life Ministry zong hi nangmah nih na kan zaangfahmi na kan khitmi rian a si. Kanmah kan tuah khawhmi cu Bawipa kan Pathian an caah kan ti khawh tawk tein kan kut kan samhmi le thla kan campiakmi hna hi si. A thlengtu taktak kha nangmah na si. chunglei in an dih umnak in nangmah nih thleng hna law Bawipa kan Pathian nangmah mi fa an si kha an hngalhnak cungah anmah ke te a dir kho i an zumhnak fek tein a kir ṭhan i cuticun Bawipa kan Pathian na sunparnak a langhtertu an si khawhnak lai hi senṭha in dam le lawm tein a kir i cuticun an umnak hmun ah nangmah tette ṭhan si khawhnak dingah hin an ca thla kan cam i a zohkhenhtu Pu Erh Luai zong nangmah nih nihin tiang damnak na pek i lam na hruai bantukin damnak na pek thlarau ṭhawnnak na khahter i lungsau thinfual tein a zohkhenh hna i cuticun hi kan fale hna caah a herh ning in nangmah nih na mi na fa hna na thlah tawn bantukin na thlah hna i cuticun luatnak lawmhnak an hmuh khawhnak lai an caah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu chungin state dang ah pumcawm kawlhawlnak caah khuasami hna, arzuami hna, sushi dawr ngeimi hna, thingthei atmi vialte hna zong an tuah an ṭuannak ah Bawipa kan Pathian nangmah nih thlua chuah hna law hlawhtlinnak zaangfah hna law nangmah ṭha chin thluachuah rel bu tein khika hmun ah khuan sak i Bawipa nangmah he naih tein an um i cuticun Bawipa an tuahmi kibak khong an pemh khawhnak lai le nangmah hngalh bu tein an ṭhut an dir khawhnak dingah le Khrihfabu he catbang lo tein pehtlaihnak ṭha ngeimi an si khawh zungzalnak lai zong an ca thla kan campiak hna. Company a rianṭuanmi Bawipa hika hin grocery dawr a ngeimi, laundry a ngeimi, Bawipa kan Pathian restaurant a ngeimi, cun zungthiam zathiamnak in siseh a dangdang online thil zuar tiang in pumcawm kawlhawlnak a tuahmi vialte an dihlak nangmah nih thlua chuah hna law zeizong vialte hi Bawipa thawngin a si thluachuahnak hrampi Bawipa si ti hngal bu tein nangmah ṭha chin thluachuah an rel khawhnak ding zongah an ca thla kan cam. Kan fanu kan fapa hna sianginn a kaimi hna high school an graduate cuahmah kan i lawm tuk. Bawipa college university a kaimi vialte hna zong an graduate hna. Minung tampi kan Khrihfabu chungin fanu ṭha fapa ṭha kan hmuh hna caah kan i lawm tuk. Cheukhat cu a peh rih dingmi an um college university ah thiamsang ah a kai dingmi hna zong an um. Cu vialte hna zong lamhruai hna thlua chuah hna law miphun caah nangmah ram kauhnak ah hmang hna law thlua chuah zungzal ko hna ti zong hi na sinah thla kan cam. Kan ram kong kan ruah tikah kan ngaihchia zei hlei kan i lakmi um lo. Dingthlu lairel nangmah na si a caan a tling tang cang na ti tikah cun dinnak in uktu ṭha na kan pek lai i kan ram ah hin nangmah daihnak um lai i cuticun na thawngṭha a karh lai i miphun vialte nih pakhat le pakhat i theithiam bu tein hmunkhat ah khua kan sa ṭi te lai ti hi ruahchannak kan ngeih cah cu ruahchannak thla kan camnak te hi rak kan theihpiak law ngaihchiami hna mitthli tlami hna inn lo ummi hna pumtling lo um cangmi hna an dawtmi hna nih an kaltak i nuhmei farah ngakṭah in ummi vialte an dihlak kan Kawlram chung ummi vialte cungah nangmah daihnak um seh law a rauh hlan ah daihnak kan pe hram ko tiah thla kan cam. Kan umnak US rampi zong hi nangmah nih him tein keng law cuticun Bawipa kan Pathian vawlei pumpi daihnak ding tiang zong in ai awh kho zungzal tu an si khawhnak ding ah hin lamhruai law thlarau lei zong in vawlei cung pumpi hi a kan zohkhenhtu le Bawipa kan Pathian hnukthlum a kan dinhtu caah ser zungzal law hi ram kan umnak hi thlua chuah zungzal ko tiah thla kan cam. Tuchun caan ah hin na salpa Reverend Dr. Van Ram Uk le innchung zong kannih sinah caan an hmang kho kan i lawm tuk. Nangmah nih na ram kauhnak ding ah Bawipa hmunkip kakip ah na thlah hna i nihin tiang na hman i damnak na pek hna bantukin damnak nunsaunak pe hna law na ram kauhnak ding caah in hmang chinchin hna law a tang rihmi an lamthluan vialte zongah ṭhabik in nangmah nih lam hruai hna law Bawipa an kaza nih a palnak paoh na ram ah a can khawhnak lai an hmurka an nunnak zeizong vialte thlua chin ko tiah na sinah thla kan cam. A tang rihmi kan caan chungah kan hman dingmi vialte nang nih thlua kan chuah law na salpa hmang in a thar in thazaang thar kan hmuh i nangmah sunparnak kan teh khawhnak lai kan caan a tang rihmi vialte na kut chungah pek in kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Na ka. Tuchun May ni 26 Sunday caan te ah hi bantuk USA ram i ummi graduation ṭhaṭha nan tuah lio le summer nan luh kha te nan rian tam tuk lio te ah Bawipa na ka zaangfah ve i kan nupa in USA kan rak phan i tuchun ah nanmah ZBC Zophei Baptist Church nan service pi ah caan hmannak nan kan ṭhenhmi kan i lawm tuk timi hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cule kan pa le tunai nan chimmi te zong kha capo a lo ngai nain ka lau ngai. Vanram hmanh uk khomi na vun ti bak ah khan cun ka lawm tuk nain ka ṭih taktak ve. Atu zarh chungah hin Laitlang lei ummi kan pa si rua ca ka kuat i Siapa na min hi vanram um vanram uk ma si vanram okay timi fiang ten rak chim law ti. E kei nih kaa thawh i vanram uk cu vancung pennak ka luh hlan ah min a si vancung pennak ka luh hnu cun vanram okay ka si cang ai ka ti. Uk ti lon ka okay cang e ka ti. Lai ca na thiam lo ca si lai ka ti a si bak ve mu. Lai ca in cun uk si Mirang ca cun okay bak ka si ko. Okay. E atu hi cu ramdang kalnak kip ah hin USA ka rat te hna hin khuaruahhar si. Mirang pawl nih Mr. Okay an ka ti bak cun Japan ah an ka ruah lengmang. Japan ka ruah lengmang. Japan holh man kan in chawnh lai an ka ti. A si lo eh, si lo Japan holh ka thiam lo eh ka ti hna i okay cu Japan min pe si cu ti okay cu Japan min si lo eh okay cu Mirang min si eh okay ka si ko eh ka ti hna i capo ah ruah lo pin ka min kha van ram aa ti sual i atu cu mi nih khan van ram si taktak rua te an ka zum cang caah khan ka lau ngai mu i ka min zong hi Bawipa nih hlan lio ah khan ruah lo pin a rak thlen piak si lai. Ka min hi hlan lio ah kan pa le chan lio ah cun Laitlang lei ah khuate lei ah ram uk mi hna kan pu le mihrut hna i fa kan rak si caah mu cucu kan pu le mihrut ka ti ah khan nan ka theih sual lo ding ah kan nawl bak hna vancung pennak lei i a hrutmi nih khan kan pu le kan mihrut ka ti ve sual caah khan mu kan pu le kha porhlawtnak ngan pipi an rak i lak caah khan ram uk tiah an rak sak ram uk tiah an rak sak i Ka hmet lio ah hin ram uk tiang ka ti ka rak hrut tuk i ram uk tluk a hrutmi hi ahohmanh um lo tiah an rak ka ti lengmang. I ka hmet lio ah hin lam ka kal ah hin inn zong an hnin dih an ti inn cung ka kal zong ah inn an hnin lampi kal zong lampi an hnin ti si. Ram uk lam kal cu lampi zong an hnin dih an ti lampi hnin cu a um hnga maw thei hlah asinain ka hruh tuk caah khan si lai ta lampi ka hninter khawh mu lampi zong an hnin. Laitlang lei ah khin ka hmet lio ah Rangoon ah chuakmi ka si i Laitlang lei ka va tlun ah khin Laitlang lei nu le pa nih an rak ka chawnh ah khin ka nu ti le ka pa ti le ka ni ti le ka u ti khi ka rak thiam lo i cucu pa uk na dam maw ti aw aw ti hlah ka pa ti ka dam e ka pa ti lo ti aw ka ti ko aw aw le hlei in a dang ka thiam ti lo. Cucu Laitlang lei pi le pu le nu le pa nih khin ram uk cu a hrut tuk a ni zong ka ni ti lo a pa zong ka pa ti lo a pu zong ka pu ti lo ti kha kan khua pawng vialte le ka kam pawngkam vialte kha ram uk a hrut timi kha media nih an thanh. Laitlang media cu u le nau nih chawnh pawl khan mu. Hnaring vialte khi ram uk a hrut tuk timi khi an thanh dih. Ka nu cu hnaring si, hnaring ka pu ka, ka pu le vialte ka pu ka ti hna lo. Mara lei ka ṭang vialte ka ṭang ka ti hna lo. Mara lei zong ah khan ram uk a hrut tuk timi khan thanh. Kan khua zong ah khan ka pa le vialte ka pa ka ti hna lo. Ram uk a hrut tuk timi an thanh cu siang ka kainak paoh a hrut tuk timi kha an chim lengmang tang riat ka kai tiang hi a hrut tuk timi kha thang dih cang. Cucu ka pu nih khan ram uk timi kha a thei lo keimah kha pa uk nih a ka theih. Pa uk dah ka thei cu ka pu nih khan pa uk a ti a ti nan khua ah ram uk timi um maw tiah ka hal. Hi kei nih a um ko ee ka ti. A hrut taktak maw tiah ka hal i ziah ram uk cu a hrut maw ti a cen hna ring ah hin ram uk tlo hrut mi homan lo tiah an ti lengmang ee ti aw si maw Tak e ka chim bak ve lo tang le kai kum si. Ka pu he cun kan ni le in kan va leng. Kan va leng kan ni nih ram uk te ka ti cam ka pu nih nangmah ma na si a ti. Ka pu kha lau tuk nangmah ma ram uk na si ti ce. Ram uk timi pa a hrut tuk lai tiah ka hmuh an ka lau lai tiah ka ti nangmah na si a ka ti. Khan nu kan tangkua ka phanh cang ka in ka min ka thlen. Aho hmanh an ka thlen piak lo. Ka min ka thlen i kan siapa kha mirang ca a thiam tukmi rak si, Kawl a rak si. Kei kha tangriat ah khan mirang ca ka rak thiam tuk ve a let in. Rak thiam tik ve tangkua ka phan ah rak ka dawt tuk i siana ka va kal i Kawlpa nih khan ram uk kha a chim thiam lo yang o a ti. Yang o a ti, yang o a ka ti cu kei nih khan sia yang o ka si lo ram uk ka si a ti, yang o a ti. Sia yang o ka si lo ram uk ka si e. Ram uk. Kan nu sia ka min chim thiam lo zam ka min thlen ka duh rak thlen piak lo ti. Zeidah kan thlen piak lai ti bang yang uk tin ka thlen piak. Van ram uk tin. Okay a ti van ram thlen piak ko. Thil hi Bawipa na tuahmi si rua ta. Vanram uk tiah ka thlen piak i cu ni thawk in vanram uk ka cang nihin tiang hi a ka thlen piak tu hi Buddha bata pa nih a ka thlen piak. Khrihfa cu siseh a ka thlen piak tu le ka ruah ko. Khrihfa cu siseh cu nangmah te hna nih lautu pa, hriangpi pa, mihrut pa na mui hmanh hi vanram uk lo lo zeidah kan thlen piak le a ka ti kho men. Kawlpa rak si caah khan a ka thlen piak. Cu hnu ah Thailand ah hin thongkhat zakua sawmriat le kum ruk kum sarih kum riat kum kua thongkhat zakua kum li kan rak um i Kawlram cozah kan rak doh lio ah khan kan rak tli kan rak tli. Kei ka Thailand ah kum li ka um ve. Thailand ka um pimi Laimi ka hoi pawl nih khan zu dinnak poah hin vanram uk na ningzak lo maw nangmah te han vanram uk na ti na phor kho lai lo te zuri pawl nih an ka tong lengmang. Zuri pawl hmanh nih vanram uk ka simi khan duh bak lo. An duh bak lo. Ka hoi le Thailand cu zuri lawng te kan rak si. Zuri nih khan vanram uk simi an duh bak lo. Atutan USA Bawipa ka zaangfah ka rak phan tikah USA tu senior pastor tam deuh cu siang kan rak kai timi lawng te an si. CBC USA cunglei rian an pekmi hna pastor senior pastor a ummi vialte hi siang kan kai timi lawng te an si. Khakha Thailand kan tlik lio ah hin zuri hmanh in vanram ka simi an duh bak lo. Na min thleng zok na phor kho lai lo tiah an ka ti. Min thlen ṭhan cu a foi lo ee foi lo. Sinain Bawipa ka zaangfah i thongkhat zakua sawmkua ah khan Bawipa nih awi na ka auh. Ya tu cu USA phan mi hna nih khan Bawipa nih awi a chawnmi an um lo ee tiah nan ti za kei khat cu Bawipa aw zong si rua lai lo. A va si rua lai lo mu nanmah sin ka phanh ah khan cun nan ka zum ti lo caah ka chim ngam lai lo mu aw Bawipa aw si rua lai lo. Bawipa nih aw na ka auh i a aw khi fiang tung ka theih fiang tung ka theih. Cun ah Bawipa nih khin vanram uk vanram uk ti bang na ka au ve ram uk ti na ka au lo ve a mak tuk. Vanram uk vanram uk tin voi hnih bak a ka auh. Cucu a voi khat a ka auh ah khan zinglei pali ah ka au i ka hliah lo i ka tho i ka vaivuan i zumput ka kai i khua ka ruat i a sullam ka thei ti lo i ka it ṭhan i pali le minute 45 a ka auh ṭhan i cun kaa hngilh rih lo i vanram uk vanram uk ti si. Kawl holh bak in a ka auh. Min bel lo pie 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 lu ya ma ho bu ti bang in a ka auh i Bawipa na ka zaangfah Kawl holh na ka auh zat hi Kawl holh zong ka thiam ngai cang mu Kawl holh na ka auh i atu cu Kawl mi lakah ka thlai Kawl holh kha phungki bantuk na si an ka ti a si a si men lai zate phungki phungchim mi ka ngai lengmang kan nih lai lei hrin ṭhan pawl cu phungki pong dum zong an duh lo phungki phungchim ngai zong an duh lo CD kal zong an duh lo te khuachia um dang ti an hrial lengmang an hrial lengmang. Kei tu cu phungki pong zong ka um phungki phungchim zong ka ngai CD cung ka kai dih Kawlram CD minthang vialte ka kai dih ka kai dih na ṭih lo ma an ka ti ka lehmi hna cu Pathian fa pe ka si cu ha biafang te a dongh ning cu na ṭih lo ma ka ṭih lo ka ti bak lo Pathian fa pe ka si cu asia CD khuachia an tong ah te ti Pathian fa CD khuachia na tong tikah a tei bal maw CD cungah ka dir i ka zoh i kha vialte minung hna kha Kawl holh in mu anna ka yong ci tu ka ti hna. Johan an hlei sarih a hme pakul ah khan hmailei zumtu hna tiah ka ti hna i ka zoh hna ah khin hell tla dingmi ka hmu bak hna lo ee. Bawipa na dawt tukmi hna cawnpiaktu ngei rih lomi ka hmu hna. Cucu vanram uk timi min te nih khan ma ka thlen hnga thei bel hlah mu. E cucu nihin ni ah e tuchun ah nan sinah biatlangpi ka tar duhmi cu tuchun i hika hmun i cauk te i biafang a rami te hi ka duh tuk i zei ti ti si ahcun nan ka auh ahcun kan leh hna lai tiah kan pale nih nan tarmi te kha mu. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai tiah biatlangpi nan tarmi te Jeremiah a ngan 33 a hme pathum te kha tuchun ah nan sinah Mirang holh ahcun call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. A nganmi lawng si loin unsearchable things timi cu minung nih an kawl lengmang le an hmu lomi nangmah zong na theih lomi you do not know kan chimh hna lai a ti. Atu ah Bawipa na kan sang kawl lak ka lut tikah tu kawl lak ka luhnak cu kum 30 a si. University kan rak kai le cu kawlmi kan rak nautat tuk ve i kawlmi he i chon le kawl lak luh cu kan rak duh bak lo. Ka min hman khi ku chin an ti ka duh bak lo. Ku chin a ka timi cu i thong ta usih leng ah chuak ta usih ti pawl an si ve cu mu. Ziah ku chin a ka ti ka min um lo maw? Ti si. Cu ka min hi bang yang o an timi a ngai ka ngai duh lo. Vanram uk si ko i bang yau an timi cu a ngai bang ngai duh lo. Ka min an holh a fiang lomi te hna kan keimah le keimah ka hrupi velh te hna ka duh hna thong te hna ka duh hna. Lai lungput ah ka rak duh tukmi nih khan Kawl lungput kha a hrawh. A fuat taktak. Atu cu Kawl lak ka lut i tete ka va khan tikah ani Kawlmi cu Bawipa na zaangfah hna i Hedu BC ah hnasali pa an ti. Hedu BC ah hnasali pa timi cu atu i vawleicung kan nunnak ah hin a herhbaumi vialte hi zeitindah ka phisin lai timi khi way of solving problems. Way of solving problems. American ah tu nan cawnmi psychology, philosophy, geography, history, scientific, chemistry, physics, biology timi vialte khi way of solving the problems, way of understanding the world. Mu vawlei zeitindah ka pemh khawh lai, ka theih khawh lai, zeitindah piannak ka phisin khawh lai timi kha mu a phun kip kha Bawipa nih a kan pekmi kha cawn thluahmah i pemh thluahmah i hman thiam thluahmah kha si. Moses nih Deuteronomy ngan 29 hme 29 tialmi cu vawlei cungpi hi ti Bawipa nih a kan chimh cangmi cu kanmah ta si dih cang ti. A kan chim rih lo ma paoh cu amah ta si kan thei rih lo. Atu cu Jeremiah thum thum pathum hme pathum ahcun kan chimh hna lai ti si. A kan chim rih lomi paoh kan chimh hna lai ti si. Atu cu Kawlmi lak ka lut i Hedu Pisian salipa an ti cu vawlei cung i piatna vialte phisinnak solving the problems kha Boda nih khan 24 a ṭhen. 24 a ṭhen i 24 kha na zulh dih ahcun vawlei cu na tei cang. Na tei cang. Cu a laifang ah khan a laifang te ah khan awiza a ti kan theih kho lomi a lai a um e ti. Cu a lai theih kho lomi cu Buddha nih ka thei bak lo ti. A laifang kha thei lo i a kam vialte thei dih. Atu ah a kam le cu si voikhat an beng ahcun an beng zat in na liamter lai khakha a lenglei cu si. A laifang i a thupmi cu voikhat an bengh ahcun ti bengh ṭhan ahcun a zin ci sual lai caah khan na benghter ṭhan lai ti si. Khakha aa thupmi. Cucu siapa an kan zawmtaih chinchin lai lo maw? Voikhat an kan bengh hma an kan zawmtaih tuk cang lai. A voi hnih i benghter cu kan cung an kai lai lo maw ti Bawipa sin kai chinchin hna seh. Voi hnih an bengh ngam hnu ah na duri ma an ti ka duri na tin voi thum in bengh ko seh. Khakha aa thupmi vancung pennak. Vancung pennak cu aa thup i ti vawlei mifim nih an hmu kho bak lo. Buddha bata i a laifang khan awiza ti. Cucu an hmu kho lo. Kei nih kha a chunglei kha Bawipa nih a ka hmuhter tikah fawi tuk in ka hmuh. Fawi tuk ka hmuh tikah anih nih kan hmu kho lo ee an ti ka le a fawi tuk ee ka ti hna tikah khoika na nga ti Bawipa na ka chimh. Call to me, I will answer you a ti. Rak ka au law kan leh hna lai ti. Kan leh hna lai ti. Zeidah kan pek hna lai ti si ahcun I will tell you kan chim lai great and unsearchable things you do not know na theih lomi kan chim hna lai. Atu chun cu Johan ngan 14 ka van chim to lai mu. Johan ngan 14 ah hin ti. Johan ngan 14 a hme pakhat in 28 tiang hi cheukhat cu a zatin rel lo a lai fang te lawng rel lengmang mi ka hmuh hna. Cheukhat Johan ngan 14 hme paruk te lawng nih put. Cheukhat Johan ngan 4 a hme 12 te lawng nih put. Cheukhat Johan ngan 4 a hme 26 te lawng nih put a dang khan kal tak dih. Kei kha cu kal tak lo tein zeiti nan thei bal lomi kan chim hna lai timi Jesuh nih zeiti nan thinphang hlah u ti bak ko. Do not let your heart be troubled. Nan thinphang hlah u kha a thin a phangmi lawngte vawlei cung hi ka khuaruahhar. Kei Rangoon ah komi voi kham ka thinphang lo. Rangoon a ummi kha a thinphangmi lawngte si ka fong hi. Zingkan zan le tiang a lut i siapa thla na ka campiak ta kho lai maw ti elo zei dah kan campiak hnga ti kan innchungkhar ah Satan rian ṭuan hoi cang hi te cu Satan cu rian tam tuk i zei na ṭuan man hoi cang ka vapa he kan i thei sual ka fapa kan i thei sual kan innchung mei a kang hoi cang Satan hi Satan hi kan kan dawi piak Satan si lo e kha kha nawl nan ngai lo caah si a si lo Satan si ko e a si a Satan cu innkip ah a lutmi cu zei voi khat te na minute pakhat ah innkip in da luh man a pum cu ma ṭhen zakhat a ṭhen man. Nawl a ngai lomi hna nih khan nawl an ngai lomi theitlai kha Satan an puh. Satan an puh. Atu lio zong ah hin ZBC nu le vialte nih khan Satan an puhnak Satan khi ZBC a ra huam ti lo. Nan puh tuk cang i ka ba tuk ya ti khuin a lak. Khuin a lak ko na nawl a ngai lomi hna kha Satan a si lomi nih an tongh ṭhan hna. Nawl ngai lo theitlai nih a kan hrem. Joseph cu Egypt ram ah amah pakhat te lawng sal a si nain ahohmanh an hrem kho lo. An hrem deuh, thluachuah a co deuh, an hrem deuh, thluachuah a co deuh, an hrem deuh, thluachuah zeitik hmanh ah Satan nih a ka hrem a ti bal lo, Satan nih a ka hleng ti bal lo i nawl a ngai lengmang ko i a nawl ngaihnak nih khan a cawi deuh lengmang. Hrem timi vialte cu ti nawl ngaimi ca cun cawinak hleika steps to go upward. Chokainak hleika. Nan thinphang hlah u kha na theih bal lomi kan chim lai a ti. Siapa kan hmai ah hi tluk Satan rian ṭuan mi zia na thinphang hlah Bawipa na ti a ti. Satan rian a ṭuan lo. Nawl ngai lo nak nih an hrem. Curuangah pei Moses nih Deuteronomy 28 ah zei a ti? 28 hme pakhat in 68. If you fully obey me and carefully follow my decrees, ka nawl ka nawl kha nawlbia si lo mu nawl cu nawl ka nawl kha fully timi cu lai hon tling tein ti kha cu a tling kha cu full si lo mu khat kha full si mu ka nawl kha khat cikcek na ngai lai i ti carefully follow my decrees ka nawl bia kha ralring te na zulh si ahcun kha zeiti Satan nih an ṭih lai ti lo. My decrees, Satan will be afraid of you ati lo. Satan will not come to you ati lo. Satan will have no power you on you ati lo. You will be you will always be at the top kha Satan nih an thlak lai zong ti lo a cungah na phan ko lai ti Satan nih nawl ngaimi hi zeitik hmanh a hleng kho lo hleng kho lo nawl ngai lo cu thlennak cungah phanmi hna thlen foi tukmi hna nu le pawl nawl nan ngai lo ahcun nawl nan ngai lo cangah nan va le khi tlangval a ngei lai tiah nan ruah colh ko lai. Nungak hmai ah na dam ma a ti khin na min hmai kan zoh i na duh ko khah nan ti colh lai. Nawl ngai lo mi nih nu le thlacam piak har ning hi an va le nawl ngai ding lawng te thlacam an ka fial i anmah nawl ngai kan fial lo. Ka ba bak ve. Kan nu le pawl nan kan fial mi hi mu amak tuk e pastor zong kan lo cang hi mu. Zeiruangah mah va le nawl ngai ding lawng nan kan fial. Nangmah na ngai ve lai lo maw ti siapa kei cu a hau lai lo e ti. Va le nawl ngai ter. Fa le nawl ngai ter le va le nawl nu le thlacam piaknak vialte cu va le le fa le nawl ngai ter ding kha Bawipa rak ka fial piak lo ti si. Bawipa fial khawh si lo. Bawipa na kan fialmi kha kanmah nih nawl ngaih ding si. Cucu Jesuh nih nan theih bal lomi a ngan tukmi kan chim hna ti nan thin phang hlah ti su. Atu lio ah Kawlram ah cun mu Pentecostal timi thlarau lei a ṭhawng tukmi bu kan um i Pentecostal timi cu kut thliar in hlasak mi chin kha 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 Pentecostal pawl i kal ning si. Oh, Pentecostal kan ti lai mu. Pentecost ni kha kawpi a tuahmi hna. Pentecost ṭhawnnak a la kho lo men tampi. Pentecostal timi cu ti Pentecost ni Thiang Thlarau ṭhawnnak kha zultu 12 le minung 120 le miphun kip in a rami Judah mi pawl vialte nih an tonmi kha ton ve a duhmi hna an si nain kha hna kha Thiang Thlarau ṭhawnnak rat lio an ṭhawnnak an comi kha co an duh ve nain atu cu a pungsan kha kan lak i a chung ṭhawnnak kha kan hmu ti lo. Cutikah cu i zarhpi ni praise worship tuahmi Pentecost pawl kha an vun cam dih inn an phanh cang ka an inn cu khuachia umnak ah cang. Phungki zong kal ngam lo, seti zong kal lo, phungki zong an ṭih. Ṭihnak an khat. Kei nih zian an ṭih ti nai khuachia sia Satan sia an ti. Ah, sitak e, zia biakinn ah na sak lio khan mi na chin i zeizong vialte ka tei, Thiang Thlarau ṭhawnnak um na ti lo maw ti, biakinn chung lawnglawng si ko e ti. A leng ah cah hmang kho lo e ti. Pentecost ni i Thiang Thlarau ṭhawnnak a ratmi khi Peter nih a kalnak kip ah hman khawh. Stephen nih a tonmi kip ah hman khawh. Zultu 12 nih khan chun i tlak kho an hman khawh. Cucu minung teinak an hmang lo, minung khamhnak an hman. Ahohmanh an beng hna lo, ahohmanh an beng hna lo, ahohmanh an vel hna lo. Jesuh nih zeiti Pathian ka zum tuk a timi hna nih an in thah te lai ti. Vancungmi ka thlah lai i ka thahter hna lai ti lo, ti lo. Pathian ka zum tuk timi nih an in thah lai ti. Tli u ti, tli kho chung tli u ti. Ka duh taktak, kei zong tu ka tli bak ve ko. A nuam tuk. Pathian zum tukmi nih an in thah lai timi biafang ka von pemh ni kha cu ala ka pa tlik a nuam ning hi. Tli u ti, tli u la ti, Jerusalem lonh tiang tli u, Judah ram lonh tiang tli u, Israel pennak vialte lonh tiang tli u law ti, ramri nan lonh hlan ah kan kham hna lai ti. Pathian a ṭanh tukmi le Pathian zum tuk Paul nih a dawi hna i an tli. An tli Syria ram an phan. Paul nih Syria ram ah va dawi le va thah kha nawl a ngei lo. Israel mi pennak chungah khan Israel pennak um lo i Rome chungah Israel cu pennak si ti lo state hmete. Kha Israel lon in Syria ram kha kal khawh si lo. Rome uktu bawi lehhmah thut a hau. Curuangah Syria ram i dawi khawhnak lehhmah kha hal hna i ka va thah hna lai. Zokzok in ka thah dih hna lo ahcun Pathian nawl ngai lomi hi zultu hna hi an karh sual lai ti kha. Paul mit ahcun zultu hna kha Pathian nawl ngai lomi an si. Paul kha Judah lungput a ngeih caah Paul mit ahcun zultu hna kha Pathian nawl ngai lomi an si. Judah lungput ngeimi cu Jesuh Khrih khan zum ti lo. Ti lo. Judah lungput nih khan Jesuh Khrih a zumhter hna lo. Zeiruangah biakam hlun ah khan fapa biakam aa tel lo. Abraham biakam si. Anih cu Abraham tefa hi vawlei cung kan sang bik ti an rak ruah cang caah kha an sang bikmi nih khan vancung pennak aa thupmi kha hmu ti lo. Jeremiah 33 a hme pathum a chimmi hi biakam thar ka ser hnu ah timi si. Jeremiah 31 a hme 31 a zeiti biakam thar ka ser cang lai. Biakam thar ka ser hnu ahcun ti nuhmei zong khi na cawnpiak hau ti lo ti nuhmei chung zong ah keimah nih ka bia ka chiah lai ti ngakṭah zong na cawnpiak hau ti lo ngakṭah chung ka bia ka chiah lai ti mihrut zong na cawnpiak hau ti lo mihrut chung ka bia ka chiah lai ti khakha vancung pennak a chim duhmi si. Cutikah khan nuhmei le ngakṭah le mihrut sinah Bawipa a phuanmi kha Judah pennak chungmi tlangbawi le Farasi le Sadusi le law, teachers of the law, law a thiammi hna nih khan biakam thar an pep lo caah biakam hlun in an zoh tikah cun Pathian nawl ngai lo men lo. Nawlbia a zul lo men lo. Curuang Paul nih an ci ka hmih hna lai tiah ti a dawi hna. Paul zong kha Bawipa nih Jerusalem a lonter, Judah ram a lonter, Syria ram tiang a luhter i Damascus hauka tiang lawng phanter khawh. Damascus hauka cun Saul, Saul tiah a auh. Paul cu meiceu nih a kai i rangcung ka tla ti bak ko mu. A lih lo ahcun a hmaan ko lai. Tu lio i kan nih cu an tonmi an chimmi paoh kan zum lo cu. Baibal ah um lo paoh ahcun. Pakhat nih Bawipa na ka chawnh ti Baibal ah um ma? Kannih cu kan tonmi paoh khi daw Baibal in an check cu. Asia cakei nih in seh seh Baibal ah um maw ti na zoh ta lai maw? Cakei na hmai ra selaw, cakei ra selaw, Jesuh min dawi loin Baibal ah um ma? Na zoh ta lai maw? Asia Daniel kha te Chin dei kua chuan hlon lio ah khan Baibal ah ma zoh. Chin dei kua chung hlon timi Baibal ah um maw? Darius nih a hlonmi kha dah um? Baibal ah maw Bawipa Baibal ah ka zoh ta lai mu an ka hlon hlan ah ti lo. Nawl a ngai an hlon ko. Daniel cu nawl a ngai tuk caah Chin dei ah chuan hlon. Sorry. A ka zohtu hna nan thinphang tuk cang i dusa deuh in ka chim lai mu. Aho man ṭih hlah mu, ṭih hlah timi te kha ka vun chim hmasa lai mu. Ṭih ṭihnak kong ka chim lo mu. A vun tla i mi nih an chimnak ahcun Chindeih khua chung an hlonhmi Darius nih Chindeih khua chung hlonhmi hna hi a hlonh tikah an tlak hlan ah khin Chindeih pawl nih an i cuh i an ti. An ke aa ṭhen dih, an kut aa ṭhen dih, an pum aa ṭhen dih. Chindeih pawl nih khan cheubang cheubang nih ṭhen an ei, an paw khim lo ti si. Paw khim lo. A thlatu hna nih cun khati khan an duh. Daniel kha vuk tiah mun hlan cang a tlak hlan ah phiu deih deih nih lak lai. Chindeih a ngan bikmi nih um a lak lai, a kut pahnih tlai lai, a nupi kha a ke pek lai, a fale kha a ruh pek lai, phip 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 pa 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 minute panga Daniel ti min ti lo kha kha an duh. Daniel cun lawng ngai tuk i a lungthin a thiang tuk i an hlan i a va tlai i Chindeih pawl kha thla an rak can lio va tla sual. Chindeih pawl kha revival an tuah lio rak tla sual i aa tong thiam tuk an ti lai ta. Chindeih pawl kha an lau dih. Lau dih. Ka zumhnak ah vancungmi ma phan hmasa Daniel ma tla hmasa ka thei lo mu. Ka zumhnak ah Daniel hlan ah vancungmi zong va tla hmasa sel thei lo mu. Cutikah Darius nih thaizing ah khan a lungthin a lo dih cang. Daniel a thih hnu ahcun Darius i a uknak ram vialte i dinnak hmual ngeihnak vialte kha a tla lai timi theih. Daniel cu di Babylon ah Nebuchadnezzar siangpahrang kuttang ah vunci chaw ṭuan i ti a rampi kha a dai dih. Siangpahrang pa kha a duhduh nung kho. A donghnak ah ramlak ah caw ah a cang kum sarih a kut in zong sau dih hram a va ei chung kha Daniel nih zohkhenh piak ko. Siangpahrang thar an thim lo. Ah kan siangpahrang pa caw ah cang cang i a thar kan thim lai an ti lo. Atu lio se ni thum hrawng a va sia kan a thar kan thim man cang lai. Eh kan kan sina pastor pa sizung ah mu a sai kho rok i a thar kan thim lai ti foi te. A sai ka nan ni cun nan tel lo mu. Ani cu kum sarih bak caw ah a cang i hram ai a kuttin vialte Saudi tiang kha Daniel nih hngah ko. Sualnak kol lo. Daniel nih khi zoh khi siangpahrang pa bawipa nawl ngai lo i khi a cang tian nemam lo. Kan nih cu siu si lo zoh khi bawipa nawl ngai lo khi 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 sarama cang cang khi a cei tuk khi kan ti lai mu. Kum sarih chung a tlaih piak ko. Bawipa na chim hnu cu Daniel cu e ti ko. Kum sarih hnu a rak kir lai siangpahrang cang lai ti Bawipa Daniel e ti ko. Kum sarih a tlaih piak. Tlaih piak. Baibal kan rel tikah kan nih hi vancung phannak lawng kan rel cang a fawi tuk cu. Vawlei cung pi daihnak ca rel usih law cu hmual a ngei tuk nain. Vawlei cung daihnak ca a relmi nih cun Baibal hi a sullam a ngan taktak, hmual a ngei taktak. Mino ca chinchin ahcun hmual a ngei tuk. Zeiruangah mino nih hin Baibal in kal hna sehlaw lampi vialte hi ṭihnung mi hmang lo. Atu le American cozah nih Mexico len mu drugs a lut i an ti palik nih an chekmi ka zoh hna ka zaang an fak tuk palik pawl kha motor ka a ke zong an phoi dih a tang zong an phoi dih a bung zong an phoi dih kha palik te hi te rang te kha zong hi hi si an ti a nem mam kha si lo kha kha theitlai so si theitlai a hram cu mui si wa ei a duhmi kha hram so a ei duh ca rami su ei duh la ca lo cu 2004 ah Hakha khan revival tlung i Video zung vialte kha a zohtu um ti lo i video zung ngeitu pawl zei ti zohtu an ti lo kan khar en ti kha a zohtu um lo ca khar ko lai cu. Kon za dawn vialte kha ei tum ti lo kan khar dih an ti a khar ko lai cu. Pine yemhu pa ne chimi thong na minung an ti lo i kau ti ka jai ti. Thong na minung ti lo ka man kau ti ka jai ti. Ni zan hi chung mino nih thleng i Hakha Konya sai a piu video sai a piu video sai i pa kha revival i video jai tu a cang palik bawipa kha rian a ngei ti lo i kau ti tuk misual a zohkhenhtu hna vialte kha an rian an ngol rian ngol mino vialte sual nai chin an ra i thong ni pali hi aa ngaichihmi vialte Bawipa nih vawlei cung ram kip ah kuat vawlei cung ram kip ah kuat cu lawng pei kan nih te hna santlai lomi vawlei cung ram kip ah Bawipa na kan kuat cu anmah nih an kan au caah anmah nih kan au hna hlah selaw ahohmanh an kan au lai lo. Kha thong hnih pali mino kum 15 kum 16 kum 18 sual aa ngaichihmi hna kha tucu vawlei cung ram kip an phan. Thong hnih pali aa sualnak aa ngaichih Bible siang kaimi vialte Rangoon ah thong thum le zariat an kai. Thong thum le zariat an kaimi kha Laimi nih zei ti Bible siang a kai te zo te lo pastor tuan te lai lo an ti hna. Pastor an tuan lo an kai ko hman ko. An kai dih hnu Malaysia an tli vawlei cung ram kip an phan i pastor an tuan than cang. Bawipa nih a caan phanh tikah pastor pek ko pek ko. Bible siang a dih ka te kha cu an tuan lo. No lio ahcun pemmi tlawm ve caah hmual kan nei lo. Kan hmual ngeihnak kha thazaang ṭhawnnak kan i bochan. Asinain kan vun pemh cuahmah i chunglei ṭhawnnak nih a vun lak cuahmah tikah thazaang ṭhawnnak hi ti kan taksa le kan lungput le kan lungthin le kan thlarau ṭhawnnak vialte lakah kan taksa ṭhawnnak hi ti tools si a ti. Our body is the tool of our spirit. Kan taksa hi kan thlarau nih a hman dingmi te sawh si. Our body is a tool of our mind. Kan taksa hi kan lungput nih a hman dingmi te si. Our body is a tool of our heart. Kan taksa hi kan lungthin nih a hman dingmi te sawh si. Asinain cucu a hman dingmi te kha kan nih bawi ah kan chiah sual. Kan body cu a body is a good servant but a bad master. Taksa ṭhawnnak kan i bochan cangka in sal ah kan i cang colh. Kan taksa duhnak nih khan kan thluak kha sal a zuat. Kan taksa duhnak nih khan kan lungthin kha sal a zuat. Kan taksa duh nih kan thlarau sal a zuat hnu khan cun homeless ah kan i cang ko lai. Mino caah hmual ngei chinchin, hmual ngei chinchin. Cucu hika zeiti nan thin phang hlah u kha. Cucu zeiti I will teach you great things and unsearchable things. A ngan tukmi, a thuk tukmi, nan theih lomi kan chim hna lai timi cu nan thin phang hlah u ti si ko cu. Atu lio ah bawi vialte an thinphang dih. Mifim vialte an thinphang dih. Mirum zong an thin phang dih. A thinphang lo men lo. Bawipa nan thinphang hlah u law ti. Cu hnu ah cun ti, do not be troubled. You believe in God and believe also in me. Pathian kha zum u law keimah zong ka zum u. My father's house has many rooms. Ka pa inn cu ti room tam tuk um. Kha ni ni ah Kawlmi lak ka luh tikah cun zei ti nei ban kan phan lai ti. Kan i Khrihfa nih khan hell ah na kal duh vancung ah te kan ti na kong kin tua chin la ngai ye tua chin kong kia ning lo chi de ma tua chim mun ti. Kan i Khrihfa nih kong kin timi khi Kawlmi ca cun sky hi si a niam tuk an ti. Sky timi kong kin them ma na bong tong se bong si ti de. Kong kin cungah khan khuazing pawl i bung 31 um ri cu hnu ah cung bik kha neih man si an ti. Kan nih bono neih man kan kal duh an ti kha. Keimah nih ka timi hna cu neih ban ah hodah um tiah ka hal na bama ma si bu an ti. Eh lo ti de le ti ma yau bu lo ti eh nan phan bal lo nan thei lo. Kei cu a phan bal mi he kan in thei. Kei cu neihban paisin hi ka pa si. The owner of heaven is my father. The owner of Nirvana is my father. The owner of Neihban is my father. Neihban a ngeitu hi ka pa si. Vancung ngeitu ka pa si, kei a fa ka si. Vancung kong hi ka pa nih keimah a ka chimh. Zeitin na theih khawh tiah an ka hal i ka au lak an chawnh hna lai. A ngan taktakmi, nan theih bal lomi, nan hngalh bal lomi kan chim lai tiah ka dak chim bak. An khuaruahhar. Cucu awiza timi na theih si an ti. Awiza ka theih. Nan theih khawh lomi a laifang mi hi ka theih. Atu nan theih khawh lomi vialte hi a laifang mi hi ka theih. Zilong ka pa na ka chimh. A ka chim lomi cu ka thei lo ka ti lai, a ka chim cu ka theih ka ti lai. Li ka chim lo sin a ka chim mi paoh ka theih ka ti lai, a ka chim lo ka thei lo ti lai. Ka vun pel Johan ngan hlei li a hme pakhat in 28 tiang ka rel i an thei bal lomi lawngte thei bal lomi lawng pakhat an thei bal lo. Vancung hi a ngeitu a um ti men thei lo. Buddha zong nih thei lo. Buddha nih zei ti I know ti vancung a um timi ka theih nain ti ka phan lai ma phan lo timi ka hliah lo e ti. A theihmi cu vancung a um timi a theih. Ca a ngeitu a thei lo. Kei nih cun a ngeitu ka theih. Zeiruangah ka cin caah ka theihmi cun Thiang Thlarau nih a ka chim caah le Bible chung ka hmuh caah. Mi tampi cu Bible chung an hmuh nain Thiang Thlarau nih a chimh hna lo caan zum kho lo. Curuangah pei Bawipa Jesuh nih zultu pahhlei nih a thim tikah khin a zum kho lomi a thim hna lo, a zum khomi te lawng thim hna. Cun a zum khomi kha vawlei mit ahcun ngatlaitu sisawh, ngunkhuai kholtu sisawh, zeihmanh authority ngei lomi sisawh nih khan an zumh i authority ngeimi vialte tlangbawi vialte le Farasi le cawnpiaktu ṭha le Sadusi nih khan an zum kho ti lo. A zum kho lomi kha a thim bak ve lo. A zum khomi te kha thim hna. Cu lawng ah kei university ka kai lio ah Bible ca ka har tukmi cu Bawipa Jesuh theimi a thimi pahlei hnih hi te ka tuan kai lo ca ka zum kho lo. Ka har tuk ve. Bawipa Jesuh te ka tuan kai mi pakhat lal thim sal cu ka zum ko hnga pakhat man thim lo. Ngatlaitu le ngun khoi kholtu lawng te a thim. Atu Thiang Thlarau vun ka cawnpiak tikah cun ti a siang an kai lo nain a thukmi le nganmi kan chim hna lai ti anmah nan co hmasa. Great things a nganmi le unsearchable things a thukmi le hngalh khawh lomi vialte kha anmah nan co hmasa. Co hmasa. Cun Bawipa Jesuh nih zei ti? Vancung pennak cu ti hlawhhlang hna le ngunkhuai kholtu hna nih an lut hmasa i hlawhhlang hna le ngunkhuai kholtu an lut hmasa i ti Matthai ngan 21 ah. Cun mak 12 ah zei ti phungbia cawnpiaktu pa kha na thei tuk cang nain ti vancung pennak han naa neih te ti a lut kho lo. A thei tuk cangmi kha lut kho loin nawl a ngaimi an lut. Tuchun cu Jeremiah 33 a hme pathum ah nan ka on kan leh hna lai a thukmi le a lianngan tukmi nan theih bal lomi kan chim hna lai. Sihmanhsehlaw nan vun peh ahcun Jeremiah 33 a hme pakhat in pariat tiang nan peh si ahcun kha a chim lio ah khan annih kha Babylon sal an si lio si. Sal a si liomi kha khuaruahhar tukmi a chim hna an khuaruahhar. Bawipa Jesuh vawlei a rak um hoi i Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu vialte le Israel miphun vialte kha biakam thar vancung pennak a chimh hna i an khuaruahhar an zum kho lo. An zum kho lo, an khuaruahhar. An zum kho lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat tikah nan pemh te lai. Tutan cu Bawipa na ka zaangfah i America ka rak phanh tikah ZBC kan pale pawl le ZBC kan nule pawl nan rianṭuannak ah rawl thlacam mi tampi ka ton hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak tongmi tampi ka ton hna. Khakha a thukmi le kan phanh khawh lomi a kan chimmi aw theih ding ah nawl ngeih a congmi tampi kan ton hna i khakha kei nih cun keimah ka ton vemi thil lawngte si caah khan thluachuan ka hmuh. Thluachuan ka hmuh. Curuangah nan fale tampi kha khaka hmun ah an phan te lai i thluachuah hmun Bawipa nih a ka chawnh Thiang Thlarau nih a ka hruai Jesuh he kan i tong ti te lai i Baibal ah um maw tiah nan check si ahcun Baibal ah va um lo sual ah mu a va um lo sual ah nawl va ngai u law va zum tuah u nan ton ve ko lai. Sa Baibal ah maw tiah nan kal Baibal ah voi zakhat na rel tung lo ah khan cun Thiang Thlarau nan chawnh lo sual ahcun na hmu lai lo. Bible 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 khoi ram ti tu cu a theih foi tuk cang. Kan hmet lio te ka tu rak kai lio Bible cang rak rel bal lo. Atu tu telephone ah khan phik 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 na sual lai. Dawtnak na ti lai an chim dih lai. Kha kha prophet si lo. Prophet si lo kha an chim tu pa prophet si lo. Pastor zong si lo. Google nih an chim ko hna lai. Google cu thawng ngeimi si lo. Asinain thawng ngeimi si lomi Google nih khan Bible ca hi a bai hat dih. Bai hat dih. Google nih a bai hat dih kan nih nih kan rel duh lo. Atu cu zeiti Johan an 14 ah biathli kan chim hna lai ti kan thei bal lomi a ngan taktakmi zeiti Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra lai. Biathli bak. Biathli bak. Thiang Thlarau ṭhawnnak a ra lai ti. Atu kan cawnpiakmi vialte hi an chim ṭhan hna lai ti. Atu ah Bawipa sun cawnpiakmi vialte ah ahohmanh an ṭial kho lo, an ṭial cawk lo. Tunai nan kan relpimi kan pa zong Johan kuat hnihnak a hme pakhat in a dongh tiang kha zeiti Johan nih ka ṭial duhmi tam tuk nain ka ṭial manh ti lo ve ti. Cahnah zong a um lo i cahang zong ka nei lo ve ti. Johan ṭialmi ah khan ṭha tein rak rel te law Johan kuat hnihnak a hme pakhat in dongh tiang rel law. Maw ka u ka nau hna ka ṭial duhmi tampi um nain ti cahnah zong ka nei lo cahang zong ka nei lo. Ka ṭial kho lo ve ti. Jesuh nih zeiti Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai a ti. Cu hnu ah The Holy Spirit will tell you all things ti. Thiang Thlarau nih zeizong vialte an cawnpiak hna lai ti. Bible ca nih an cawnpiak hna lai ti ti lo. Thiang Thlarau nih zeizong vialte an cawnpiak hna ti caah nuhmei ngakṭah Laitlang ka va kal lio an ka halmi kan pale nih siapa nang cu Bible ca na rel i Bible ca tampi na thei i Bible Thiang Thlarau cawnpiak na ti a poi lo kan nih ca a thiam lomi hi te an ka ti ah ka pale hna Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai ti ka khute kan i lawm tuk an ti mitthli tla. Ca a thiam lomi cu Thiang Thlarau na cawnpiak lo ahcun Bible ca relmi nih kan cawnpiak ahcun an lo cang. Zeiruang ah Bible ca relmi an timi kha a rel lomi kan va si sual ahcun kan ruah kan cawnpiak lai. Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai. Khakha a thukmi a nganmi nan hmuh bal lomi nan theih bal lomi kan chimh hna lai. Biakam thar ni nih Pathian fa kan simi hi Buddha bata pawl nih awiza an ti. Awiza timi cu ti Mirang holh in cun ignorance an ti. A laifang kha kan duh lomi ti si. An duh lomi zei si nawl Bawipa nawl ngai in pemh dingmi kha an duh lo. A kawl in kawl in a cin in cin in a thiam in thiam dingmi cu an duh nain nawl ngai ngah dingmi kha an hmu kho ti lo. Bawipa nih kan thluachuah kan pek piak ko seh. Kan zapi dir buin thangṭhatnak hla kan hrawm hna lai. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le a vel kan ngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang hmun cam ci hram ko seh. Amen.